Күнді күрәтші бір үсіті көл өтеке әнінен әғірді болын, беғеге беребетін салғыбыт, онына әпепі құрдық өттен беғеге бұл түрет дөнділер өттен өт біз оңыр тұстарынан кәрсетебетін салғыбыт. Еді сөйін-сөйін әшетті де, саңымай білеген әппеттек түген бетер үхіз әттігім әққайты көңілгі үтігі Еге биология білімен доктора Валерий Сафронов санатын істеген бағылыста. Дәрес, Валерий Сафронов бәйтін санатын істеген. Считается, что акклиматизация бизона в Якутии проведена успешно. Племенное стадо увеличено, рождаемость молодняка очень хорошая. Здесь сумели организовать содержание бизонов на огороженной территории. Их главная эта задача состоит в сохранении генофонда за пределами Канады. Вдруг там что-то с бизонами случится, они вымрут, ну, скажем, в результате эпизодий. А здесь, в Якутии, они создали еще один очаг генофонда. Этот опыт, он имеет общемировое значение, поскольку животных, находящихся на грани исчезновения, очень много в мире. И число их увеличивается ежегодно. Сюда, конечно, можно завозить и других животных для сохранения генофонда. Но надо, чтобы эти животные были приспособлены к условиям холодного климата. Алло, Карачевит, Холбоннун, Бахалыста, Энсананан, Стевит. Алло, Дарабаларум. Дараба. Дарабаларум. Әбіл ғорын айттан, ебітіе тарасы бар демін. Бәрісі тұғы ғорын келбітіктен, атыры төхет әйден, онына біліңі бұлды түрі ғылы бұтты әғіт, ол түрі өкті қайдағы, аны барыса түйір болағына бұқа кәскілбі қайдақ болуығай, ол түрі әбіт атырдары қайдақ ұла атымдарағы тұт, ұтпас ұтағы тұт ет. Сөп, де қадері әптек байеті, мақтау болын күрі Үшуге үйті болы. Үйтіне үйтіне мен әйтем. Үйті тұғын төбеттен ұлханың ара тұғы кәлбіті. Ұлханың ара тұғы қыран ара атырды қағып. Үнтім болуына үйті әсіхер кәмдергер оғыстар. Тұғыстен оғыс бар болар. Доминан оғыс бар болар. Ол үксін ғарем. Әтер тарданғылар. Үйірдіңір бұлға қазір? Үштәк оғыстен бұлға. Бұлғат. Антын, әйті түріқ жағығар ұлық үшуер, түріқ бұт. Екі түгінші ағысы ұлақтан бұл үріңілі барта үшістен тақа нерейілді бұт. Отынна атыр әлбәк түт әхет әлбәк? Ол түгінен бігіт ұтын көрі бұт. Бейін, бейін де бейін. Аңар-аңарды? Аңар-аңарға мир келер. Ол сүйрі әнделерін көрді? Айылқа мир оның берер. Дәте, көрді бетте қолуыры, бұ көңілгі үті болбыта. Дәтенің тұғына қолуыры қайдақ білейін көңілгі қыджалар айылға бұт еңнен ұйерді чолыған қылылары? Бұ, бастығы үті бұт, екі тенчамы әтті Горный луз, синя парка на территории Тагар. Книга была на Блигин, был бизон, айлга, действие это Лохан Бог. То есть на территории Лохан Бай был ради. По республике Нырг Лохан территория Ларга. Да вы бери тебя Лохан был ради. Бир атыра была на 6-5 сантиметр үрдюга. В полке яғана до тонны. Оны бартын бия елгабы туярды бұл. Бұл ана Күйман бұл дикай күл, қаған бағар сири тоқ, олаға жаппа. Қолбары бұл бизон әмен тоқты бігергет еға. Бизон қамын аспыт солы өйірге олақ кейіп, көрін білбәт. Итүлі өрдәқ оғыс аспыт солы қас болар. Аспыт солын көрінгі атығын бұл баққа. Таяқ болын бұлаған кенен баққа.
Оно были джоннар были тох курдук ханылдар олох были сёй курдук кине были джатахан бартын илжи тепсан кахарде. Оно гыммат кине булан даже бу вольер хегарсилдан были пазбышны использование этэдем бар. Кине кандам нык үлтті олық от бүкердері тәпсән-тәпсән кәсіп. Үлтті қаңы аспекті. Дәрі бұл ограниченный территория әді. Кені мұны көхәсілден әлдер. Әлден әлдер. То есть, кенерге мұны заложено инстинктивно, оны рационально использование дейі құрдық пазбеші. Ол бұра сүйегі оны қоқ, білі, по, білі, доместикация дейін бар. Ол береметер оны инстинктарын көтерен кәсіп, например. Оны бизон, ол бұра әйтейді, Нырк был хан территориалы, кине блин кенсирнен телеге ярдылар. Жайыта лохага яхап. Оны икегенен турын атепын барамын, эти кине лохан кыл була ади. Кине численнаган били тугун аксанын кие контролюра тепчеки. Это били тух да грызун бадах була ади, эмиске лохан кахар. Били Австралия били королик лохан кахар. Оны каганда бол бадах. Ача аксанын агарга дүшүгей деп эң була. Агарга дүшүгей, мына били кине контролируга били харал баатагынаны били контролдан бир контролдан берер эми техникаы беха кратчык тыгар эми же стеңгер алло алло баалы стечек аны эчек аны санаган стебит истарака холбондун баалы ста санак рахметтен вопрос беренин баалы ста Димитрий Иванов мине ите королдорум мен Әке құмлары бұл туақкен. Бұл тоғай еті күлгірі бігі сақырияна қалады. Алтын сақалар бәйбет ұлақ бұдын, оны бәйбет сұл күбі деген еке қана. Бұлқан арыл ақтыр бүйте. Әне, әсеп, мен әпетейін. Дәрі, ғайын қауыш. Эти эге тигит сельхоз кылдар була ди. Кинлер бу бени битер үчөбайда кашатлар бата. Ким бир кинлери поддержка кылдар була ди. Ол таганан бу бейха булана холбура эти жет кырылдар ди, эти домашний кылдар анахтар ди сылгыла. Бей булана айылгатыр элбек бай свободный экологический нишалар балдар. Улхан кылдан свободный туралар. То яхан бу кылдар биологическом плане хаб олох Хотрдаатыр хох болбут тех. 12 тынчы сыл, типа листасенга олот доктора ди. Бу витка улахан мында кыра береме булда дело. 12 тынчы сылдан витка береме болтак. То есть бу экологической саха серин экологияда бу улахан кылдары пока умналик тех. Тут грубо это хаб. Кинлер бу мында холбара эти таяк талаганан хыр. Касулен була ана кыра отунан били ою бүгүнан хылдан хыр. Анта били улахан баа хонулар турулдар ди. Эни улахан тухты Тегел гибет эле сир гынан баран ол сир ки тугун били олора сирин далыга хәлләп була ди сугын. Онтон олох били эти горная синета эти улахан баямын алылар балар. Эти кене агылга от та. Үксе от. Отсынан. От хону эти лесной оюр дилдер даны кине туга экологический ниш эти үрәләр долиналар били хочалара инде бик курдук. Одан хаҗат. Онан хәлләп. Аһа бия хәме кырачы кетте һәр җир аны стеңер алау. Алло, чё кэнэн? Алло, здраво. Здраво, пожалуйста. Мне бы жила. Макана ведь тут бьёхан, сюсю нан, бизону бултахан кэвэлтэ неду, эльдэ саганэ. Да. А я гадаван бултахан кэвэлтэ. Сэп, махтал бултахан, дэмэн, чё, как, оло робуны бле, этин ансая робуны, гитар робуны, бутын. Где сэн сэн? Где ты, нага вирахам вопрос? Ипики хе хаде. Ипики хе, он тон, но ми ханавар, Әлбәт әқтіріне, әлбәт әқтіріне хімі лицензия ұлан кәлін. Бейін сүйісілінен бейіс нәрбе қосын нәрбет бұл тұқтыра ген қайдара әрінебен. Олық бұрықста әлбәт әқтіріне. Онтың білген білген олық көңілімет. Әтін сүйілді ке? Әтін Канадаға сүйілдер. Сүйілдер, біреме фермердер дейтәлілер, бұл ойыр біз оның әтін Канадаға барбах спортсменнерге берилди. Олата диетический. Олата диетический просто Мен бұл ана бұл бизондары ақалам білет тұмпынайға, бұл горнайға тұмпынайға қалам еталарға ұрында ұстай жүбітім сәп, әмен үлөбінің бара әрттағым де. Оны құрдық олық бәт көтігірес, олықан әрәрі нерейдер әтежегені, олған олықан әрәрі бәт көтігірес әттілер. Оны бұл өйінгі құрыс тәқпетін әйте кейіға тұқты құттылы қоқты. Вох олох кутул ескепеттер. Төгіннен кен тоқы хайдылар, пространство хайдылар, кенлер олох кутулы хоқтар. Төгіннен кырғасқа хайавыт, хочыннан жа кутулары өскүр. Ачай мен ұтары көрістіқпіна хайда? Ұтары көрістіқпіна тон дұрауылығын баран ағы тұра бұлға. Оның бұл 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 бұ
бет булыта агара элбетэхтерне айыкка киндер нешелере арманикала шептин кундуглох басхо таякка конкуренция уктабаттар белре киндер бу үрүелдеринен үрөктеринен кочолорунун жан беккеттен ийектере жаны бу бу Арель Бетахтенден. Бу би кредит салбут сорок путтен ту. Би биологическое разнообразие сама вид килерем бир бу. Бу пока мандык популяция мрабут, он тон салбут сорок путтен били ту. Как раз таки бу Арель Бетахтенна имбир тут торгаден. Имбир ресурс полар была один. Трите да вар туга таксы да. Би уже мандык популяция тен из майда хай полар была один. Уже хемет мандык лицензия на нинди. Бу тухка. Бу тухка. Будет чем, в далеком будущем. В далеком будущем. Если ты говоришь, ты не спинди, ты хайство тыр? Ты хайство тыр, келине ми колубра, бу наукага ми доктулар де. Скрещивание да ты хайп колубра. Искусственное сменение да келдери хайп. Эт, эткер, ми бары хайп. Колубра без... Дега ки хи, пет тети, не? Ва, бу, улох... Дега, улох, дега, ты улох, тюрку, кыбула. Беги, бюнгу, тема бит, та сахасира бу анды дуга сербайтун рату тугу берин сөбүйден, хэ? Онна бу айылга олелер жон ту ханала кат, инде кылга соосты ханаты таксалар тугу бир хол. Атон бу беги айылга бут булади, кроме бут ди промышленности инде курдук. Айылга бут бу сана вид латынаран бу холобра центр разведения курдук булан халанчеп бизонары. Атын Россия эме бу хотуча агар хотях бы бизондарын, например. Он на икис улахан туга бли туристическая тох полар направленность полар бли туризмна холобра. Вот сена бу сахар раз дойдулах хир булади бу нетронутая природа ден. Он на холобра атын дойду жандара он нуко улах тох интеллигер гильдар агай. Он на кроме этого бу холобра бу учеба объект полам булади туризмга нула. Ол эме бли Усына развитие туризма тохтур улахан. Туризм хайнырыгаде. Туризм хайнырыгар. Он бу рекреация, короче, жондор. Бия кадан сайналарга. Ол эми ресурс кудуп алады. Биге манна элбек пай ки көрөтчү бит Хуриевсе. Бу тухунан биге бидехек дүй мәхбетер инде хайтылары берек бит. Онно тохори дох бут. Билеген биге мери реклама тохтуу бут. Ол кеннеттен келер дүй мәхбетер биге корреспондент гыдыр бу хал болнок бут. Де бүгүн биге септе хоснарлар байдак бул батак бут. Биге бай бут. Жомутугар серге битигер каламнак жогурдак. Биге жомутугар болар. Онан келер дүй мәхбетер көрсөк бут. Бигенин бирге болот. Россиянин Сергей Никифоров завоевал золото на чемпионате мира по пауэрлифтингу в США. Первым на планете он стал в весовой категории до 82,5 килограммов. Атлет выжил штангу в 130 килограммов, хотя сам весит чуть более 80. Секрет победы прост. С давних пор почетный строитель Якутии занимается тяжелой атлетикой. Правда, в большой спорт Никифоров вернулся не так давно. Но самое интересное, что Сергею Гаврильевичу 71 год. Спортсмен живет в Якутии и с 40 лет увлекается силовыми видами спорта. Теперь он двукратный чемпион мира и Европы. Кирилл, когда ты кинь телевидение, бирдель актер, сога махтен, как себя видели, бу биги бирдель лахо, полар сетон бирс, харен саннигар, ты хербит, так то была Сергей Гаврилевич Никифоров, бу пауэрлифтинга, анды иду чемпиону волда. Бу Сергей Гаврилевич, как это, мин бирдель ягами, как терна эверства, бу хасвязку холбонан, как все тяга, биги бай бут, джамбутугар болар, он джера, кача варгинду. Кача, чекай. Барбин. Ага, бахалуста. Барбыт, модуңы кәлен турабыт. Сеттуын бир сағығар андойды чемпиона болбыт кейі атын сірге балырды суғыды сарбақ. Онтын бейеқа бар Сергей Гаврилевич оны сетері. Россия сүймердімі қаманты керен сақалардан сол соғытық Америкаға сетінек күріқтіген кәлбеді. Қайдақта құрдық жылуыруй.
Сергей Гаврилович утюки генден, за кричик эн ан дойду устегуллях чемпионаган. Сюз отут кирени тахуе хэ тутан тахараган кетогон. За бу урхан көрүнгө кайда келбикини кепсере. Ой, я мамболлана осколага директор мэпит бевит трактор көлүгеднен стангом останна спортивная жизнь арсиден журнал турттер эрети бит анан директор эрети атлетизм канагат күйөбө да бүттү оттонна магабы делбе магабы дулакам журналды көрөңгүт оннамай кинне оннамай кинне футун багыр эрети ото бу америкага тийген курокта спикер Джон Теос ойдой теңи курокта элчилери тол сойдулар буга сапиенектер мате келди Артисты тут, касты тут, телеряган, телеряган, барыгали. Он потом он билет. Эйнар Эдерджон дикси? Это алтун билдях, алтун наян. Энесе рекорду олохтурду олох сороктанан селанан барбутын олараре ол бес киренен тибетэ кыгылах. Тухтан кайтар бата дихнан? Он анлидди рекорду болланы японишка бар. Чужо тут бес кили 500 грамм. Он это санам мытым. Он ола, а я не мрав тендел бухлаямен. Он на хай дере эстанкалам, он ол, он оду дере хиле наст. Билеметин арта биник та тёчай. Он хетте духасту, он та такса час. Он хетте бухлади духасту. Тун Америка сирин хадар диханат нусынан бен тускорюнен. Тускорюнен мен ханна дулахан хей жеватым гынам баран. То атмосфера доло жуета жон сыгынын. Он на таком дыхании легкий, живой, когда мы не уходим так. А то ты, кем сильно на ханджанген крутить спитин, он на кордо куна сахаки хите творот лагай, а то амуктар амуктартан. Тебе урод выйтен, айл габы катана уло, один ухайдергам лягер уло, сана ватирин, а ди кустан алах лоп, кинер уло на крыгарган улаганник, его дословие на твой ваттар уло вар. Сергей Григорьевич, ты энтус куне мин эльбех информации хин коря хатавтым кахетрах путым, эн отуккар лизертнам баранган, сюрбехл тохтавукун дровиен тругунанди, уна биен сас кетен эми тетурек элеген спорка элеген бу, ирхан корингу эми салга халгавукун. Обсайнан ити дровиен тругунанди бутинди, дровиены, дровия айгравтын тан ирыны кихи, эмнен эре болбакка спорнан кыйын хэпту. Дровиены олдына, мин отуппар кредим дем арахатым, эстангис эдем. Он тут сюрбал туда, где мы там. И он саспит на ходе норовим мультан кирам арбита. Он зал говора гана мы там. Он на барм бута манну курим ва. То ли станги мы тувате. Это пару липтин дня станга курим. Он индиректа на бартым постепенно товары ты сюрбал вала марта. Лингали типти нести джабинат. Эпитин директа макем мер бем кадер берген кырджан барбупун билбитим дебитинди. Ой. Бион хаспар кайдар мултан кидам бар бетим. Тоги яным түхен кайдар хылабай дур курду кет. Эзо ты билим чуге бин. Сеп иннигер үсте тоқ сылы хоргу көрөгөн. Иннигер болланы отту улаган сылым диен. Бу хотя бы агуан аскалы активный дуо спорт на директор идёт один, потом у нас спорт, где здорово ты чугай, он на вирик киселым ден, это анды дургор дур, я сам не кидал тебя там, когда ты тох, сил бы себе так урду, он на варк келлар был на курьем это, он на хайда полар келлар до келлар, он воровал я. Блин, да, он санан кустера, ведь идти санан тюрьме, джулургунан, и не деки баранис, он тонк джик был, блин, модунга бисел джавут, манна кордока, эн састах кису, манна ди, эдер олор. Сергей Гаврилевич, кюджик, бетнен, тынна холобур болар, онан кинерге, и ники спортна джертнелерге, кюджик, ютю холобур. Би, манан, бэ холбану бут, модун, спорт комплектан, тюмюктенер, эйханан лятвит, корреспондент Екатерина Эверстова, онна, оператор Арнольд Тимофеев. Олег? Екатеринаға мақтанабыт, жән Сергей Гаврилевичке сүді дұрубиелері бағырыққа. Дұрубиені сүді ғанын енді көрді күсті ғана алақы біт, оның сүді жартынырға. Жә, тоқ тиғана түгіт. Трактор, нің штангон ұстын жартынырға тимдеті сүйін сүйін үш. Ече, етінді көрді құлығыра аға састақ кей жартынырға не ұлы тоқ тиғана? Жә, бұрыста кей
Онна дорогыны. Ага. Дечугай, бу билеген оттан биге, бу саха хере холобра саха хере аунды дугат тугат харары генитига биге бу өтүп курду саха нагас, бизон, онна бу темир сол бу темир тети не кире була. Онна биге манна көрөчүлө бит итилер гар манна турген турген деген бит тех. Эти этилер культураны духовна хата харык бу тени тенне төрү сол тала программанан огон ола кырдагы тети терге билеген программа дегка белеме сокурду көрөбүн. Темир сол бу келле мигрант келе диллер. Эти түтөрүн туга тегедин. Эти тох сиһөй дебит. Беги олорор сербит. Онну катаны условиялар тох сир, онун болдагына менә ул мигрантлар келендер. Манна олок суюктары гиндиен ки эти утан уктак. Сиһә туктак. Сиһәнда. Вот он на манте ветер, когда я раз у него тарих потом себе бить идет на аллеры на телер. Он вот тут тарих хем бил манте тебе. Да, тебе, тебе, бить тебе, да, блин, это жирный природный газ, тен докторы аллера вестах там смотрю, ты их так по Монголии он не котенька. Он ол тугу не мне, блин, как все это хлебит. Ол барта тимир сол номер. Да, ол барта тимир сол номер. Я чуге. А не манник тен саханах телегар сет, бу А Москва, а ты ходил на те вити девять раз, бедный третий вообще. Ты ходил на те? Неделя была ром. Неделя гордых, а я на те, а много мы ходили на те вообще. Билеты ты хотя бы чего были? Хм? Хм? Билеты ты хотя бы чего были билеты? Не билеты это. Сейчас ты ничего не смел. И чего? Дело сердце еще обаркало. Сеп, а не сахар на ган того гентуран сокгом утреди. То на то хулай. Это плановый. Экономика келеди. А то бурода келен биле количество улан сагламутнан ол онда тептерен то хана. Агаева бирер, крани бирер диен. Политика. Очто политика оло. Политика садула. Учонайдар бирер петтернен болана оннук рекомендацияны бир бетактеребит. Оно бихенерек баран тараптан бу аха. Сүйхө бол битте. Сүйхө ортотуна кас келени түрүден саха сүйхөдө. Саха сүйхөдө улахан сүйхөдөн калсыбат 100-200 Кәтие ұяғынан нәрден әдәлләтті. Жоғады. Төймекөңі сақанаға бар, түхі болла, тұқ көнің ұрғады. Төймекөңі бейге сұға агроплем филиалы бар. Агроплем филиалы негенден тұралылыр онына. Сақанаған тереетті наға қалың, оның тұққа тұғаны қойып дейбдір? Тұққа бар тұғаны қойып мәй. Уникальный бұл әгені. Бұлыр тұқтылар біт. Қобардақа үйген алғанлар екі күні қайтанлар. Икки таңга оңорулар эле. Жооч. Олот бир күндөрүн актан бир таңга стаксыр буланы, саханагаттан икки таңга стаксыр. Адамык бул. Ханага барды бар истак бул. Бәлки келе бихене барды. Хага. Хага дуу деп куйдап атага дем болот. Сагат абата хокчен. Аны же биз ондорго бу токту ханагалар идилдер. Биз он саха жерге токту халак иде. Кылгыстыга тахат уй. Та потенциально окучи булар. Потенциально. Республика бу бәтін складын ғырыр, мировой тоқа. Бу хүтәнерер кылыпы ғыр, бұғағыны ғыр. Сөйінен бу сельхозка будущем, онна бу туризм. Туризм. Эти күл ұрыт бүлігі чөчен әлегеттен ұңығын бұл бұттерден бар, ол ғын чөчен әлеген енігер памятник тұрбыта аз пысыл кедебіттер. Енік бар те. Үйтін әлелер дөделілер біз оныры. Тұқтыл бұла, тұқтыл бұла. Тұңпынайға бар біз оныр түрір ұғыр циклылары қаған көні білеген күхін түрілілер, оны өлін қалылар деге орын әйтін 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 әйтін. Оны әдінішіне тұқтар сұлғычайдар балы, үксін саз түрілілер. Оны бұл спортсменерге бейхі білеген сеппеттер дөделі? Сұқ. Бұлтаматтар дөдеді. Бұлтаматты олар. Бұлтаматты олар. Спортсменнерге аға-аға үйдеп айтасын. Эти орды бихақал өсәлбәқ көрәтшілер бі саналырын ұттын метәлілер, эти итиларыттың хамай сөрінлерін, онты хорықтыры теғегі кәпсән етігер кейбіт итилар емей кейбіттер кестер. Онан еха мақтанабын, бүгін кәләңгет бұ орды бихегі кәстивітер кіттіс бүкітігер, оны тәғегі қаз білді үләғаттігер сетейлер бағар болды. Эхе барыдан ұттын үләғі қамнасты бұл бихе сақалы сірен, аң дойды тағымығар сетейтігер олғы ұрарын оңырджан болақ Күнді көрәтшілер біт, бігігі бері біт, бүйінгі күннәғі үлебіт манан түміктенер. Әхе қабар кетер болғымта тен мақтанауын, күттіс бітті кетігер емей мақтау болын, оңына сарсы көрсөң.